Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Atin Irmaya dengan NIM 201 FK03010 dari tingkat 2A. Di sini saya akan mempraktikkan bagaimana cara fisioterapi dada dan latihan batuk efektif. Yang pertama, kita ke tahap prainteraksi terlebih dahulu, seperti ada mengecek catatan klien. Nama Nyonya T, tempat tanggal lahir Bandung 27 Desember 2009 dari ruang Mawar. Selanjutnya kita mempersiapkan alat-alatnya terlebih dahulu. Di sini alat-alatnya sudah ada ya, seperti bengkok, perlak ya atau pengalas, lalu ada tisu, ada masker ya, ada handscoon bersih, ada stetoskop, di sini ada lisol ya, kemudian ada pulpen dan buku buat dokumentasi. Selanjutnya kita ke mencuci tangan dengan 7 langkah. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Pagi. Perkenalkan, nama saya perawat Atin Irmaya yang dinas pada pagi hari ini dari pukul 7 hingga pukul 2 siang nanti. Sebelumnya, apakah boleh saya lihat bilang tangan Ibu terlebih dahulu? Boleh. Coba Ibu sebutkan kembali nama dan tanggal lahir Ibu. Tantri 27 12 2009. Ya, sudah betul ya Ibu. Baik Ibu, tujuan saya datang ke sini yaitu untuk melakukan fisioterapi dada kepada Ibu dan latihan batuk efektif. Tujuannya yaitu untuk melepaskan mukus ya atau lendir dari bronkiolus dan bronkus serta mengalirkan sekret. Waktunya sekitar 10 menit ke depan. Apakah Ibu bersedia? Bersedia. Baik Ibu, saya mendekatkan alat-alatnya terlebih dahulu. Yang pertama, kita menutup sampiran terlebih dahulu ya untuk menjaga privasi dari klien. Selanjutnya, kita memakai handscoon. Apabila handscoonnya sudah terpasang, lalu kita memposisikan pasien senyaman mungkin. Ibu, posisinya mau seperti ini? Ya. Apakah sudah nyaman? Ya. Lalu, kita lakukan terlebih dahulu ya, hitung frekuensi nafas klien. Mohon maaf ya Ibu. Kemudian, kita juga lakukan auskultasi suara nafas dari klien. Kita lakukan di 10 titik. Maaf ya Ibu. Coba Ibu posisinya ke belakang menghadapnya. Kita anjurkan ya klien untuk melakukan pernapasan diafragma dengan tangan kanan di perut Ibu, tangan kirinya di dada. Kita menganjurkan klien untuk menarik nafas dalam secara perlahan ya. Lalu lakukan vibrasi sambil klien mengeluarkan nafasnya. Coba Ibu tarik nafas secara perlahan, keluarkan dengan bibir dirapatkan ya sedikit. Coba Ibu tarik nafas kembali, keluarkan. Setelah itu kita ya melakukan perkusi di bagian dari apex posterior, itu kostak paling bawah sampai ke bahu pada bagian belakang ya. Kalau pada bagian depan itu dari kostak paling bawah ke kostak atas. Kita jangan melakukan perkusi ya di atas tulang belakang, ginjal, hepar, limpa, dan
scapula atau sternum. Kita posisikan tangan seperti ini, jangan seperti ini ya. Kalau seperti ini nanti klien akan merasa kesakitan dan tidak akan merasakan manfaatnya. Apabila klien belum ditutup bagian belakangnya, kita tutup terlebih dahulu dengan kain. Nah, di sini pasiennya sudah terpasang baju, jadi kita langsung saja ke tindakan berikutnya. Kita ya lakukan perkusi di bagian apex posterior, yaitu dengan menegangkan otot-otot tangan sambil kita melakukan tekanan sedang. Jadi seperti ini ya. Kita lakukan selama 1-2 menit sambil kita menyuruh klien untuk menarik napas. Coba Ibu tarik napas ya. Keluarkan secara perlahan. Kemudian kita lakukan vibrasi dengan meletakkan satu tangan di area yang akan dilakukan vibrasi dan kita meletakkan satu tangannya lagi di atas. Seperti ini. Kemudian ya, kita memposisikan pasien berputar kembali. Ibu coba. Nah, begini ya, bagus posisinya. Kemudian kita pasangkan perlak ya di dada pasien. Lalu kita menganjurkan klien ya untuk memegang bengkoknya. Lalu simpan di depan dada. Di sini bengkoknya berisi lisol ya. Kemudian kita anjurkan klien untuk menarik nafas dalam 3 kali dengan bantuan otot perut diafragma. Ibu coba tarik nafas 3 kali. Dan yang ketiga, kita suruh klien untuk menyentakkan batuknya ke bengkok. Coba Ibu batukkan. Ada ya Ibu. Ini Ibu. Kita lakukan ya kegiatan ini bisa diulang sampai klien merasa nyaman ataupun lega. Setiap pengulangan kita kasih waktu istirahat klien selama kurang dari 5 menit. Kemudian kita membereskan alatnya terlebih dahulu dan kita posisikan pasien senyaman mungkin. Ibu mohon maaf. Ibu posisinya mau seperti ini. Apakah sudah nyaman, Ibu? Sudah. Lalu kita melepaskan handscoon ya. Ibu, tindakannya sudah selesai. Bagaimana keadaan Ibu sekarang? Udah lebih baik dan lega. Iya, Ibu, saya lihat juga Ibu sekarang lebih segar ya. Mungkin nanti sekitar pukul 10 pagi saya kesini lagi untuk memberikan obat kepada Ibu. Apakah ada yang ditanyakan terlebih dahulu, Ibu? Tidak. Apabila Ibu membutuhkan saya, boleh Ibu memencet bel atau keluarga Ibu memanggil saya ke ruang perawat langsung ya. Kalau begitu, saya pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.